Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngarirengao eswabaha shinu, holiho nde hawa ivumao harumwa entsi yahatru, emakati ya mwiso yanu. Nele suala lahe lesiwa la Komori la Maore, no mkontsi muhuu wafanyishiha harumwa entsi jirani yahatru ya Bushini, yakaya tsanganya zentsi ntsanu, bimaana nde zisiwa zitsanu zahe Bahari Lindi, Madagascar, La Réunion, Comores, Seychelles, Maurice, nana wananyasi wa Maldives. Lazima rifanye upvezo wa matso. Holiho ze hutuba mbali na mbali zalaya harumwa omdji wa Antananarivo, itarehi 24 yaho mwezi unu wa avril, ulo ni omwaha 2025. Nyontsi nyi wa Komori mdungao ematangazo, mnyelewa mhapva ze hutuba mbali na mbali ikao ndo zalaya ho mdjini Tananarive uhusu emaraisi watsanu. Na wadjau, esha rihantsi pvanu, nde mbwana riwanao ndasi na ye mzungu Mfarantsa, uhusu lesiwa la Komori lahatru la Maore. Yapvo ndo mweshelezi zani yauka ye hutuba, le discours du président français Emmanuel Macron continue toujours à provoquer les Comores, continue toujours à faire l'hypocrisie sur la situation de la diplomatie de notre contentieux entre les Comores et la France sur la question de Mayotte. Emmanuel Macron, toujours, insiste à inciter la haine entre les Comores de trois îles et les Mahorais. Lazima Emmanuel Macron, il faut que Emmanuel Macron comprenne que le même discours qu'il a fait, c'est pas pareil de le même discours que les présidents français, comme par exemple Giscard d'Estaing, Monsieur de Gaulle l'ont fait, parce que ces deux présidents ont cru, ont reconnu que Mayotte est comorienne. Pvanu untsi mudjuza, untsi mudjuza ze ndrongoo Rais Azali yakaudjibu Emmanuel Macron usiku wa djana ho mdjini Tananarive. Tsi mudjuza Rais Azali, kadjafanya mudjuza. Rais Azali ha maintenir ye cap yahe maraisi wahe Komori wapvira pvanu wontsi pia. Ha maintenir ye cap face à Emmanuel Macron, hamdjibu izo wa Komori wakaulinda Azali yamdjibu. Parce que yatrende yarongowa Emmanuel Macron. Enge Azali kadjamdjibu he namna ila. Enge Azali kadjamdjibu he namna ila. Yapvo Azali hadjoka ha échoué. Yapvo Azali hadjoka ha échoué. Donc, omdjibu, emajawabu ya Président Azali hosoni mwa Emmanuel Macron, ho trengweni hula, ho mdjini Tananarive, tarehi 24 yaho mwezi wa avril, rilo no unu, waho mwaha 2025, ika wadjibu Rais Azali yadjibu he namna ila. Donc, tsikandza nambe uka Rais Azali kadjadjirisa mudjuza. Kadjafanya ndrongo za nyumeni. Kadjamba ndrongo za nyumeni. Hatsohamba zila wizo wizo Rais Azali harumwa ze mimbar zahe jumuiya ya madola, Rais Azali yadungo uzitekeleza. Rais Azali hadungu omwendo waheze hutuba zahe maraisi wahatru, wandisa uzitekeleza harumwa ze mimbar zaho Umoja wa Matwaifa. Kapvatsi raisi Mkomori randzi omwaha 1975, tarehi 6 ya mwezi wa juillet, raisi Mkomori yaparo henda kinyume nizo Rais Azali yazamba djana ho mdjini Tananarive. Yapvo tsikahandza nyi Wakomori, mshinde mhapve ndo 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 ndo, yokaya kapvatsi ndrongo za nyumeni Rais Azali yazifanya. E makalima ndayala wayo, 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 wayo. Nde humour ya finesse. Nde namna Rais Azali yazitekeleza avec légèreté, na ustaarabu, na diplomatie. Emmanuel Macron hamba, mon frère Azali, harumwa e hutuba yahahe. Rais Azali hamredjezizayo, we akamwalisiza, mon frère Emmanuel Macron. Ça, c'est la diplomatie. Sha ngaridjuwao ya ukaya, Rais Azali yetsi mwananya Macron. Rais Azali yetsi mwandzani na weka na uparo djoka mwandzani wa Emmanuel Macron. Rais Azali yetsi mwandzani wa Macron. Macron tsi mwandzani wa Azali. Macron tsi mwananya wa Azali. Azali tsi mwananya wa Macron. Karina udjo ukana unanya na uwandzani wahatru ndasi na waruma we Farantsa na yapvo ngwari uwao rehifa. Karina udjo ukana unanya na uwandzani wahatru ndasi na ye madirigeants waruma we Farantsa na yapvo ngwari uwao si Wakomori rehifa. Ngasina mahakume pvanu. Riwahi riwaza. Riwahi riwaza. Wandru zihwi kume, 10 000 morts ya Wakomori, wahafa harumwa ye bahari ya Ndzuwani ne mipaka ya undjia Maore. Waungwa ula waonimba, Wakomori wao. Wandru zihwi kume, wafao, waulwa wao. Ni le jeshi la baharini lahe ntsi ya Farantsa, waulwa wao harumwa ye bahari yahatru. Hautsaha wandjie harumwa ye masiwa yahatru. Harumwa le siwa la Komori la Maore. Wao, ngaridjo udjo ukana unanya na uwandzani wahatru ndasi na wandru wao. Sisi si Wakomori, ngaridjo udjo ukana unanya wahatru ndasi na owandru wao, wari wao. Namrambiye ze siuzi, bo Wakomori. Namrambiye ze siuzi, bo Wakomori. Enge Azali hadjibu namna indrwadjina ikatsi nde namna ila, ridjo buliya Azali yandjiye hunu. Kadjadjo karibuliya Azali handjiya hunu masiwani. Hadjo baki Tananarive. Enge Azali haka hadjibu namna indrwadjina ikatsi nde namna ila yadjibu. Hadjibu kiunaume. Hadjibu kinatrengweni. Twayib. Hadjibu kinaume, hadjibu kiunatrengweni, hadjibu kistaarabu. She ze ndrongoo Rais Azali yazamba, zila namdunge e texte, wiyo, yahe makalima ha kalima, virgule ha virgule, point ha point. E mirongozi ila yasi mirongozi ya nyumeni Rais Azali yakauyamba djana. Hatsoredjei harumwa ye droit international. Ikao, randzi Ahmed Abdallah Abderemane, mbaba wahe Istiklal, mbaba na Swifu Baraka. Harumwa ze mimbari za Nations Unies, zahe jumuiya madola, imakalima ndala, wayo, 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 wayo. Makalima ya Azali ndala, wayo, wayo, mbaba na swifu. Yatsu yatekeleza, harumwa maha 12. Ahmed Abdallah Abderemane, Mwenyezi Mungu ngudjo mlaza pvwa ndjema. Yakana ntsi inu, hayini maha. E dunia iko uonana ho mdjini New York. Ahmed Abdallah hatsoka utekeleze makalima ndala wayo, wayo, wayo. Maha 12 Ahmed Abdallah yaroha. Djohar yahadja. E makalima ndala wayo, wayo, e hutuba nda ila wiyo, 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 wiyo. Bilatéral. Coopération bilatérale. Dialogue, négociation, le contentieux entre la France et les Comores sur la question de l'île comorienne de Mayotte. Contentieux, coopération bilatérale. Djohar halawa. Djohar halawa. Taki hadja. Le même discours. Taki halawa. Azali hadja. Le même discours. Sambi hadja. Le même discours. Azali, Ikililu hadja. Le même discours. Azali hadi haredjei, unu mwaha wa shenda. Randzi Azali haredjei, randzi 2016, hata na apvaha. Le même discours. Coopération bilatérale. Yapvo nariwaze bo Wakomori watukufu waungwana. Nariwaze randzi ngasina maha 50, ngarendo rafanye maha 50. Ye tarehi 6 yaho mwezi wa Juillet. Kabi, yaho mwaha 2025, ngarendo rafanye maha 50. Un demi-siècle ya dialogue. Maha 50 ya coopération bilatérale. Eze ndrongoo Azali yazindjiza Antananarivo, djana hindri. Hatsoredjeza wiyo wiyo coopération bilatérale. Riredjei harumwa mahadithi. Lazima rishukuriye Azali. Pvo yatsufu senga la wa madji usiku wa djana. Lazima rimshukuriye Raisi Azali. Pvo yatsufu senga la wa madji usiku wa djana ho mdjini Antananarivo. Harumwa mkontsi wa tsanu, wa heze ntsi tsanu za ebari. Lazima rimshukuriye, rimshukuriye no ustaarabu ya urumia. Sha kartsi ndaye sisi ma souverainistes. Amru la dunia. Harumwa le suala linu namna landzao rilinakishi. Apvasa. Kartsi Azali Assoumani, amru la dunia. Rimshukuriya nizo yahamba ho utukufu, no ushujaa, no ustaarabu, e namna ya recadrer Emmanuel Macron. Ngasi sina Azali, rika sina Azali pvala. Nana hata malaika ne mashehi waka we naye. Lakini, harumwa ze faliki za nyumeni, za hatru sisi ma souverainistes, sisi ma nationalistes, kartsuwanyisa fikira ndzima sina Azali. Amru la dunia. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ye bwana riwanao, yinu ya apvaha, ye ila Raisi Azali yalo nayo, coopération bilatérale, kartsi sinaye, ngazambao ndro. Si ma souverainistes, si ma nationalistes. C'est assez de jouer au cow-boy. Eka dialogue sisi wa Komori rihutadjia. Apvasa kartsi harumwa dialogue. Nous voulons une révision de notre coopération. Nous voulons une révision de notre coopération. D'abord, l'annulation du visa Balladur, l'annulation du hura wa shaba. L'annulation du hura wa shaba. d'abord pour rentrer dans les négociations. Izo ndizo sisi rambao. Karitsi wa mahadisi na dialogue na coopération bilatérale yahatru ndasi na Wafarantsa leo, à partir d'aujourd'hui, nous sommes le 25. Le 25 avril 2025, on arrête les dialogues entre nos deux pays. On arrête notre dialogue entre nos deux pays. Izo ndizo sisi rambao sisi. Ngasi ma clair, si ma nationaliste, ma souverainiste, si rilio harumwa ye mouvement yatrendelewa ni Maître Ibrahim Ali Mzimba, député de la région de Ngwengwe. Ngasi harumwa ndzia ndzima, ngari rompeo, ngarikatao, ngarikatao, ngarifutao ye mishirikiano yahatru ndasi ne Farantsa, ili ridjuwe rikentsi rihadisi. Nalawe ye Farantsa harumwa yentsi yahatru. Nalawe ye Farantsa harumwa mdji wa yezi wahatru wa Moroni. Narimfungiye ze koli zahahe, rimbahize kamkate. Iyo nde solution, kapvatsi solution yeka tsi ndiyo. Solution eka tsi ndiyo, wo mnyanya na blabla, wo mnyanya na blabla, ngarizambao ndo. Rais Azali Assoumani ndawe ne sirikali yaho. Solution eka tsi ndiyo, wo mnyanya na blabla. Narimfungiye ye balozi wa Farantsa, uliyo hunu Moroni wahe ntsi ya Farantsa, rimfungiye ze valizi zahahe yende zahe. Ripare wahatru yadje Moroni. Ngeri djuwe ribuwe mahadisi yahatru ndasi na wazungu wa Farantsa. Solution eka tsi ndiyo, wo mnyanya na blabla na waya waya. Solution eka tsi ndiyo, wo mnyanya na blabla. Karina uparo djo waswili ngaridjo fanya hata siècle ndzima. Mana pvanu ngasifanyao inu ngariwazao maha mengo mitsanu, c'est un demi-siècle. Rais Azali we ndo ulo na ishwabaha. We ndo ulo na ishwabaha wa utowe visa Balladur inu. Haukaya, eka hurompe, eka hukata shawiri ye mishirikiano yahatru ndasi na Paris. Huziya ze relations diplomatiques entre Moroni et Paris. Wazungu ngwadjo hamba narihadisi. Wazungu wa Farantsa ngwadjo hamba naridialogue. Coopération, ngarandzao coopération. Haka wo ndo walo wahutadjifu nasi. Wo ndo walo wahutadjifu nasi. O Wafarantsa ndo walo wahutadjifu nasi. Emmanuel Macron, avec son discours d'hier à Antananarivo, le discours d'Emmanuel Macron, c'est un discours de provocation, c'est un discours de l'hypocrisie, c'est un discours de waya waya, qui montre que le président Macron est pris jusqu'au cou. Ye hypocrisie ya Emmanuel Macron harumwa ye hutuba yahahe ngiyambao. Mana hindri ninamba, le discours du président Emmanuel Macron, c'est un discours de l'hypocrisie. Pourquoi ? Mana hindri nahambe namna iyo. Ndapvo yakaya hatrende ngasina ntsihu ntsanu pvanu, harumwa le siwa la Komori la Maore ho mdjini, harumwa le siwa la Komori la Maore, hasubuti hamba ukaya ngaritriyao uhura wa shaba. Wakomori wahe masiwa yo mararu, Ndzuwani na Mwali na Ngazidja, watsihundre furswa ya udja hunu Maore. Yo nda inu yambwao Mur du Berlin. Bimaana, ngarisisindiyao ye visa Balladur. Ngariitiniyao nvuu ye visa Balladur. Ntsihu ntsanu. Ndapvo yaroha Paris, yakahenda Maore, nge yalawe Maore yende La Réunion, yalawe La Réunion yadje Bushini. Izo ntsihu ntsanu. Harudi hadja Antananarivo, hadja hamba uka hindri. Hamba hindri. Hamba ngamhutadjioni nyinyi, waheze ntsi zahe Bahari Hindi, watsike frontière. Lesiwa la Komori la Maore lindjiye harumwa wo mkontsi unu watsike frontière. Hauka iho tsi ndi wandru walio, wandru kwatsi harumwa frontière. Ritsanganye omkontsi wahatru unu ye Maore ike entité. Hunu harumwa Océan Indien watsike frontière. Sha hunu harumwa zisiwa zo ziraru na Maore wake frontière ya uhura wa shaba. Ça, c'est de l'hypocrisie. Yaani, Emmanuel Macron est en train de se ridiculiser. Emmanuel Macron est en train de se ridiculiser. Ici, il parle de uhura wa shaba, du mur du Berlin, de faire barrage aux Comoriens des trois îles de ne pas rentrer à Mayotte. Et ici, il vient dans la commission de l'océan Indien de dire au président des pays de l'océan Indien que nous n'avons pas de frontières. Il faut ouvrir les frontières. Il faut que Mayotte rentre dans notre commission parce que on élimine les frontières. Ça, c'est de l'hypocrisie et de la provocation. Ça, c'est de l'hypocrisie et de... Non, non, non. Yakini, bo Wakomori, Wakomori, bo Wakomori. Emmanuel Macron ngurongowo yambiye Vladimir Putin yauka ziya horema Ukraine. Nguharayo ze voti zaresheha, e référendum yaresheha Donbass na Crimée, e référendum yareshewa harumwa entsi ya Rusi, ya Kremlin na Donbass, nguharayo ye référendum yinu, ze résultats izo. Sha ngukubali e référendum yaharwa ne jumuiya ya madola yaresheha harumwa lesiwa la Maore pour l'intégration de Mayotte en France. Non, non, non. Yaani, vraiment, où sont passés les présidents français ? Où sont passés ? Hauka mndru nguono kaya ye Farantsa yo ndo le shangwani, ye Farantsa yo ndo le shangwani, she safara lelo yo. Emna idjana woyi haisisi pvontsi. Emna idjana woyi Macron haisisi pvontsi, hazidi wisisa pvontsi, dje namna yasa pvontsi harumwa ye droit international. Wakomori, karina udjwa hambilana ndrabo, Wakomori. Karina udjwa hambilana ndrabo, Wakomori. Raisi Azali, Wakomori wontsi pia wahushukuriya, wahushukuriya nizo wahamba djana humdjini Antananarivo. Ehe namna wadjibu Emmanuel Macron. Sha kudjafanya ndrongo za nyumeni. Kudjamba ndrongo za nyumeni. C'est le même discours, les mêmes choses. Sha Wakomori wahushukuriya, ko mndru yatsuhushukuriya, hata magazeti yontsi pia ya Bushini, ya Maurice, ya Maldives, ya Seychelles. Yontsi pia ye magazeti ngayo harumwa swifa ya huswifu na swifa ndjema, he namna wadjibu Macron usiku wa djana. Kapvatsi Mkomori ulo hunu hatowa ko uhuyenga, kapvatsi yatsudjibiwa ne namna wadjibu, lakini kudjendjeza ndrongo ho djumwa izo ngungo hamba. Kudjendjeza ndrongo ho djumwa Eza kubaliwa ne jumuiya ya madola uka Mayotte est comorienne. Kudjendjeza ndrongoo ho djumwa ize maraisi wananyaho wahe Komori wadungo hamba. C'est toujours le même langage. C'est toujours le même langage. Mayotte est comorienne. Yo tsi ndiho riliyo, wandru na dunia. Iho tsi ndiho riliyo, muhishimiwa Rais Azali. Yo tsi ndiho riliyo. Mayotte est comorienne. Emmanuel Macron no wazungu wadjuwao ya uka Mayotte est comorienne. Kapvatsi mndru utsudjuwa. E sharia shendesa we dunia shikubali uka Mayotte est comorienne. Mais c'est pas suffisant. Mais c'est pas suffisant. E mndru wo inga rimhontsiyo humu ndani, rimnike sécurité yahatru, nde sécurité yahatru, nde hifadhwi yahatru. La mndru yariuliliya maraisi wa waza. E avocat Djohar basi. Yaruliliya Ahmed Abdallah. Yaruliliya Ali Swalihi. Yaruliliya Taki. Yakahandza yarangamizize Said Mohamed Djohar yamrenga mateka. Haya. Epvanu i gardien hindri. Donc, ngarenga we ya dui wahatru, rimhentsi hondani. Ngarenga uye mndru uridhulumu, wandzo yatsambaze e masiwa ya Komori, hauka pvanu. Pvanu harenge Maore. Pvanu harenge Maore. Pvo yarenge Maore kadjatoshiha. Hadi haendjeza na upeo, na ndo udja ya instaurer ye visa Balladur. Hauka pvo yarenge Maore kadjatosheha, sha hafanya upeo, wenda mno, na ndo hudja yadje yasisindriye uka wa Mwali no wa Ndzuwani no wa Ngazidja, wasende waono wananyao harumwa tanga, wasende waono wananyao harumwa shuhuli, wasende waono wananyao harumwa mila ne dini yahatru. Ikao iyo, si udjushiliana. Wo upeo wenda mno, wo upeo wenda mno wa Bill Mapuzi. Donc, emndru woyi kidjaka ulazimu rimnike nafasi yake harumwa masiwa yanu yo mararu. Neke ndapvo yarishinda, yarenga lisiwa la Komori la Maore lahatru, yalirenga ha igozi sha nvu. Narenge ha igozi sha nvu hauka karitsina nvu. Karitsina nvu ya humtowa Maore, ngerifanya. Nadjibakiye ndaye ne Maore yahahe, pvo yamba harenge haza nvu. Sha hunu, hunu rilio hunu, narimtowe. Amrépéter. Rais Azali uhundru wo usubuti, no ushujaa, no ustaarabu, hufutu ye mikataba yahatru ndasi na ntsi nkuu mengoni mwa ze ntsi nkuu ziendesao maendeleo mema harumwa ulimengu apvaha, na nde ntsi ya Qatar. Hufutu ye mikataba. Nasi karidjakana umani ndasi nao. Karidjakana umani tsoka yontsi pia ndasi na Qatar. Ndo tsoka Qatar yaka ushinda na Saudi. Rindjiye nkodo, hundjiye nkodo. Huwatowa pvanu, hufutu ye mikataba yahatru ndasi nao. Ye ntsi ya Iran, wadjau hali kadhalika, hufutu ye mikataba yahatru ndasi nao. Hauka iyo pouvoir yahaho wanikiwa ne sharia mshindzi. Wende mbaba wahe diplomatie. Hurenge décision mbili zaheze ntsi izo, hufutu ye mikataba yahatru ndasi nao. Pourquoi pas la France ? Zabari hindri ni walo udziro wahe adui, wahe adui walola ye yaribuha lisiwa lahatru, adi yaridunga yariuwao. Adi yadunga yariuwao, yarirendo nayi. Rimbuliye yakentsi pvanu ngukontsi pvanu dje. Mimi ngamwambo kaya, c'est de l'hypocrisie aussi. C'est de l'hypocrisie aussi. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Eka ze simu zizidja, ndrabo udjitenga. Eka ze simu zizidja, ndrabo udjitenga. Izo ndizo sisi rambao sisi, ma souverainistes wa entsi. Ilazimu ngeni ngosi Rais Azali, ureme wo muhono pvo la tabu dju. Ilazimu ngeni ngosi mheshimiwa Rais Azali, ureme muhono pvo la tabu dju. Udunge ye hutuba ndjema ne madjawabu mema matukufu wayatekeleza ho mdjini Antananarivo, o usiku wa djana tarehi 24 yaho mwezi wa avril mwaha 2025. Ngamumtosoni, na utosa Wakomori wontsi pia, na utosa ze média mbali na mbali, zidjoka upvahara zitsambaze ye video yahatru inu, shabakati le internet ya habuwa emiwango, shabakati le internet ya habuwa emiwango yahahe, heni mndru ulo na fikira, ha faida yahe ntsi inu, ne mbwana riwana wa inu, e telefoni yahangu ndja itsatsaza, 380 95 93, iyo nde WhatsApp yahangu, 380 95 93, eni mndru ulo na fikira ya usaidia ye mbwana riwana we inu, e numéro yahangu, 380 95 93, narimtowe ye Mfarantsa rimbahize kamkate. Narimtowe nalawe ye Farantsa harumwa entsi yahatru. Nalawe e Farantsa harumwa entsi yahatru. E adui wa mwando wahe le twaifa la Komori, tsi ndo Wafarantsa, wazungu. Ndo Ufarantsa ne dola ya Farantsa. Ndo Ufarantsa ne dola ya Farantsa ngarambao nawalawe ye balozi wahe ntsi ya Farantsa ulio hunu Moroni, narimbahize kamkate, rifute emishirikiano yahatru ndasi na Wafarantsa, ili ridjuwe rikentsi rihadisi. E mahadisi ya ukaya yabuwe tsena, ngwatowa we visa Balladur, nge ridjuwe rikentsi ndasi nawo rihadisi. Ndrongoo itsondo ndiyo, karitsubuwa mahadisi yahatru ndasi na e Farantsa. Iyo condition, izo nde ze conditions préliminaires zahatru si na Wafarantsa, eka rifutu emikataba yahatru ndasi ne Farantsa, ngarisi tayari rirévise, rifanye révision yaheze coopération, lakini ndrongoo ya handani nawafute ye visa Balladur. Iyo nde mbwana sisi ma souverainistes wahe ntsi inu riwanao, na ngariaminio ya uka ngaridjo hundra ushindzi, insha Allah, na ndapvo Rais Azali Assoumani yadjo urelewa, ili rike pvwadzima, ridungane mkono kwa mkono, ridjuse ye ntsi inu, insha Allah, heze nvuu za Mwenyezi Mungu, ala barakatillahi. Ntsosa na salamu hodju yahanyu.